Vondoag es daut wie een opnet Hoat haben un uk eene Toobereitunk fa de Ehe. Soo, daut ieeschte Dinkj haben wie von ons opnet Hoat, wua wie wellen een Thema von haben. Well, wan de Froag es, waut es een opnet Hoat? Wie kjennen hia goanich ons Hoat seenen, daut butst je en ons bennen, jo. Maunchmol deit et sea bosich. Un et es uk sea scheen, wan wie mol een bät oppmoakjen doonen, woo ons Hoat äwahaupt schauft. Waut et deit un waut see Dinja. Un aun denkjen aun reed moaken to de Ehe, es besonda fa soone, waut nich befriet sent. Oba een opnet Hoat, wua wie wellen von räden, wua wie gaunz bestemt uk räden von dee, waut befriet sent, woo daut wirkjen deit, wan wie een opnet Hoat haben, un uk fa Elren, woo daut wirkjen deit, wan de Elren een opnet Hoat haben to äare Kjinja, wan de Kjinja sikj reed moaken to de Ehe. Soo, ekj hab mie 1. Tessalonicha 5:23. Ekj hab hia well ekj aunbläden, es hia opp daut ieeschte Bilt. Un daut es kort erkjläat, von waut wie räden wellen. Hia sajcht et: „Er aber, der Gott des Friedens, heilige euch durch und durch, und euer Geist ganz samt Seele und Leib müsse bewahrt werden.“ Wada räd wie von dise dree Dinja. Daut finj wie väl mol en de Bibel von, daut wie haben met dän Jeist to doonen, wie haben met de Seel to doonen un wie haben met dän Kjarpa to doonen. Un dise Klaussen, waut wie besonda haben nu, daut moralische Famieljeschutz, haft uk met dise dree Dinja to doonen. Un dit es Gott sien Plon, daut sien Fräd en ons, derch de Heilijunk, waut meent daut, de Heilijunk? Derch daut wie ons en Gott sien Wajch nenstalen doonen, daut doaderch ons Jeist, de Seel un uk de Kjarpa kaun beschitzt bliewen. Von waut beschitzt? Wie kjennen sajen, daut latste Wuat, de Doot. Soogoa ons Kjarpa woat beschitzt von een Doot, wan wie dee unja Gottes Macht hoolen doonen. Doamet well ekj junt nich erkjläaren, daut een Mensch dan niemols stoaft. Daut wudd ons aula schod sennen, wan wie nich deeden, wiels wie weeten, daut ons Kjarpa trubblich es. Ekj vejlikj daut maunchmol met een oola Combine. Un ekj woa en mient, es aul een bät een oola Combine, ekj mott soms Städen aul niee Loasch nensaten, ooda soogoa waut doonen, om daut dee ernieet woaren. Oba ekj sie noch junk. Un ekj hab uk aul soone Tieden, daut ekj mie frei, wan mien Kjarpa ieescht woat wajchjelajcht woaren. Un dan woa ekj een niee Combine kjrieen. Soo es een Foarma, nich? Wan de Tiet ieescht doa es, daut wie kjennen onsen oolen to Sied fieren un wie kjrieen een nieen, un dee Vespräakjunk hab ekj uk. Soo daut, dan räd wie aul von däm Jeist. Dan räd wie aul von de Seel. Soo, hia sent dise dree Dinja. Un Gott haft een soon wundavolla Plon fa dit. Un wie finjen fa de Vespräakjunk en de Bibel fa dän Kjarpa uk, wan wie woaren sien Wellen doonen. Eene Städ sajcht et, wan wie woaren, woo sajcht et, de Mame un Pape jehuarsom sennen, dan woa wie lang läwen. Wada, jleew ekj, daut kjenn wie jeistlich nämen. Wan wie dise Jehuarsomkjeit aun de Elren doonen, daut es eene Säajnunk, eene Vespräakjunk opp, daut wie eewjet Läwen woaren kjrieen. Vondoag aun woa wie ziemlich sea aun Bilda naunkjikjen, om Erkjläarungen to moaken. Ekj hab hia een Bilt jemolt, toom een Biespel brucken. Un ekj finj daut, daut wie väle Menschen, wie sent faust aun ons Kjarpa, kunn ekj sajen, ons fleescheljet Ekj. Un mie jankat to erkjläaren, woo wie dit moaken kjennen, daut wie werkjlich een opnet Hoat haben. Un waut dan passieet, wan wie een opnet Hoat haben. Soo, ekj hab hia eefach een poa Sieden jemolt. 1. Petri 3:7. Doa sajcht daut, dee sellen venenftich met de Frues omgonen. Un dee sellen de Aunerkjanunk jäwen, daut dee sent schwaka aus wie Mana. Soo, hia rät et uk von dän Kjarpa, wie motten toostonen, daut de Frues haben een schwakaren Kjarpa aus wie Mana haben. Some Frues sent stoakja aus Mana. Oba em Derchgaunz haben dee een schwakaren Kjarpa. Un wie wellen daut toostonen un uk erkjanen, daut see perseenlich een Jeist un eene Seel haft, waut met Gott Connection haft. Un wan wie dise dree Dinja en Betracht nämen doonen, doa es, wua miene un diene Jebäda nich vehinjat woaren, wan wie daut doonen. Soo, hia finj wie uk wada dise dree Sieden doa bennen. Un hia hab ekj een bät een Bilt jemolt, wua wie moakjen doonen, daut väl von ons Menschen sikj befrieen. Dise jreene Striepen von mien fleescheljet Ekj no natieelich. Wie denkjen natieelich. Mie velangt aus Maun een Kjarpa. Un soo aus ekj latst aul säd, daut wie Mana kjikjen no een schmocka Kjarpa. Daut es natieelich. Un daut bruck wie ons fleescheljet Ekj toom daut bekjikjen, woo daut loten deit, un daut es wua wie dan no trachten, soo doonen sikj väl befrieen. Dee gonen un sieekjen, wäm see finjen, waut äa schmock sitt. Un soogoa es onse Enstalunk uk välmol soo staut, daut wan ekj no eene Mejal sieekjen well, dan saul mie schmock loten. Ekj well een schmocken Kjarpa wiesen. Un wan ekj ieescht mank de Mejales sie, dan sitt mie noch een Enjelkje, soo fein kaun ekj räden. Soo fein Iererbietisch. Wan dee Mejal wudd weeten, woo daut tus hinja em Staul met Papa toop wia, daut kjemt mie nich ut. Daut es natieelich Denkjen, woo wie doonen, un daut es, woo väle sikj befrieen doonen. En Werkjlichkjeit, ekj hab hia dise roode Striepen, daut es, wua wie vondoag een Thema wellen aun haben. De roode Striep es, wua wie no kjikjen wellen, seelisch un jeistlich. Wie kjennen sajen, wan ekj daut Wuat seelisch brucken doo, daut meen ekj nich onbedinjt daut eewje Läwen. Ekj meen de seelische Jemeenschoft, de ennalje Jemeenschoft, von Hoaten Jemeenschoft hia opp dise Ieed. Doa woa wie seelisch no kjikjen, wan wie aun denkjen aun befrieen. Un wäa befriet es, well ekj junt sajen, wan jie vondoag dän Dach noch mau bloos natieelich befriet sent, un ekj bruck daut Biespel aus een Kjarpst, dee es werkjlich bloos natieelich jemoakt, om daut et mea Kjarpst jeft. Un es daut diene Uasoak to befrieen, om daut et saul mea Menschen jäwen, et wudd noch scheen sennen, oba väl es daut nich, es bloos om sikj selfst befrieen. Dan es et bloos hia en daut Ekj, nich mol natieelich. Doa sent väle Menschen, dee befrieen sikj bloos om sikj selfst befrieen, well kjeene Kjinja haben. Wan see woaren see von äa ieejnet Ekj noch mau loosloten. Daut es too trubblich. Daut es too väl aunjemoakt. Wie wellen nich Kjinja haben, oba wie wellen ons befrieen, daut wie kjennen onse fleeschelje Lost utläwen. Dan sent wie fleeschlich. Oba weet jie, Gott haft waut jeplont, waut noch deepa es, un daut es een opnet Hoat. Daut wie een opnet Hoat haben, doa bennen, doa es, wua dise Jemeenschoft kaun wausen. Wie finjen hia Varsch en Kolossa 3,17, doa sajcht et: Aules waut wie doonen, daut well wie en dän Nomen Jesus doonen. Wie haben een aundra Varsch, wua daut räden deit von aules waut wie doonen met Wieed un met Woakjen. Daut well wie en dän Nomen Jesus doonen. Waut meent daut, en dän Nomen Jesus? Mott wie jiedet Mol, wan wie irjent waut doonen wellen, daut Wuat Jesus doa brucken? Ekj saj emma, wie motten jiedet Mol, wan wie waut doonen wellen, well wie opp däm Wajch, waut Jesus fa ons haft, doonen. Opp de Aunleidunk von sien Heiljen Jeist, opp de Aunleidunk von Gott sien Plon fa ons, daut es, wua wie daut wellen doonen. 22. Varsch sajcht et: Nich aus Menschen well wie Dinja doonen, sonda aus Eenfaltje em Hoaten. Wan wie dise Dinja doonen, woa wie nich bloos aun denkjen aun Menschen jefaulen. Daut es ziemlich ons Thema vondoag un fa jieda eenem, wua wie nenwenjen wellen, daut wie werkjlich von Hoaten Dinja doonen. Un daut wie mol em Hoat nenkjikjen doonen, soo aus Gott em Hoat nenkjikjt. Un wie finjen Johanes 3, Varsch 3, un hia well ekj daut krakjt erkjlären, doa sajcht et, wie motten von nieem jebuaren woaren. Un wie finjen en 6. Varsch, doa finjen wie, waut vom Fleesch jebuaren woat, es Fleesch, un waut vom Jeist jebuaren woat, es Jeist. Soo Gott sien Plon es foadich fa ons, daut wie kjennen em Jeist jebuaren woaren. Wie kjennen een aundra Senn kjrieen. Un doa well wie uk een Thema von. Ons Hoat kaun op sennen, daut darf nich too sennen. Wan wie finjen kloa en Johanes 3, ekj jleew et es Varsch 19, wan ekj nich oajch sie, doa sajcht et, daut Licht es en de Welt jekomen, daut es daut Jerecht fa däm Doot nu. Un doa sajcht et: Oba de fleeschelja Mensch, dee well nich em Licht sennen. Dee well em Diestren sennen. Soo, hia es een feinet Dinkj, waut du kaust priefen. Wan du em Diestren west Dinj doonen, daut meent, dien Hoat es noch too. Doa helst du waut väa, daut et nich oppdakjt. Soo, wie brucken opnet Hoat, daut wie aum Licht komen doonen. Soo, de fefte Varsch sajcht daut, daut wie brucken uk vom Wota un vom Jeist jebuaren to woaren. Waut meent daut Wota? Daut meent de Reinwauschunk em Hoat, ekj saj, aum Licht komen. Daut es een Poat von daut Wota. Mott aum Licht komen, dan woat aul dien Jrieset loos. Aul daut, waut de Teufel brukt em Diestren to schaufen, kaun em Licht nich funktionieren. Daut deit nich. Ekj saj emma, hia sent Biespels, waut Gott jebrukt haft, ooda de Bibel brukt, om ons to klären, waut de Unjascheet es von Diesta un Dach. Un hia kjenn wie wada een feinet Biespel nämen, wan wie aum Licht komen doonen, daut jeft kjeen Flashlicht, wuamet du kaust Diestret doa han dachen. Ekj hab noch niemols soont jeseenen. Oba wan du em Diestren best, daut jeft eene Krauft, waut daut Diestre wajchschauft, un dan es et Dach. Änlich soo es dise Krauft, dise Wadajeburt, dise Jeistesserfellunk schauft soo. Wan du dee mau eemol hast, dan hast du eene Krauft, wua Diestret nich funktioniert. Un daut es een gooda Wajch toom erkjanen, daut wie werkjlich no trachten doonen, toom reed moaken, toom befrieen, daut wie seelisch denkjen, seelisch plonen. Waut well ekj en mien Läwen haben? Ekj doo maunchmol froagen, wäa wudd jleichen nom Himmel to komen? Un wan ekj wudd junt froagen, no Henj opphäwen, jie wudden aula Henj opphäwen. Em Himmel woa wie aula. Oba west du dän Wajch doahan gonen uk? Ooda west du bloos doahan komen automatisch? Denkjst du, daut es bloos soo aus een Loteria es? Woa wie mol seenen, ekj woa hia een Peso jäwen, un dan woa ekj eene Numma kjrieen, un veleicht kjrie ekj waut. Es daut soo aus du läfst? Weet jie, wie haben hia een Wajch, waut doa soo kloa erkjläat es, waut wie doonen kjennen, daut meent em Licht komen. Un opnet Hoat haben. Doa es, wua Toobereitungen passieren toom befrieen. Ekj wudd jieda eenem to roden, een opnet Hoat haben, ea hee sikj befriet. Wan daut Hoat op es, em Licht es, doa es, wua Gott sien Jeist junt kaun toopbacken, waut doa schauft, dan es doa nuscht Jrieset, waut jie metschlapen en daut niee Läwen en. Un weet jie, een befriedet Läwen likjent sikj mott een Kjint Gottes woaren. Miene Mame säd to jane Tiet aul, daut es de tweede Bekjierunk. Waut meent daut? Wie doonen eene Jemeenschoft hia utläwen opp dise Ieed, seelisch, waut een Vejlikjnis es met Gott. Wua wie dit selfst utläwen kjennen. Paulus schrift: Wäa sikj befriet, dee es besorcht om sienen Partner. Wäa sikj nich befriet, dee es besorcht om Gott. Oh, daut hieet sikj soo, saul hee nich befrieen. Oba hee schrift doa fuats wieda, woo väl bäta daut es, wan wie befriet sent, aus daut de Teufel ons emma kjwälen deit. Wäajen dise Lost. Soo befriet sennen es Gott sien Plon. Wan wie daut nich ut dise Schreftvarsch rutnämen, sajen, Paulus sajcht nu, befriet sennen es nich goot. Daut es een onjlekjeljet Läwen, dan sorj wie bloos om ons befriedet Läwen. Nu, wie kjennen daut befriede Läwen met Christus utläwen un erfoaren. Noch eenerlei, waut ekj hia to sajen well, es en Hebräa 8, daut es daut niee Bunt, wua wie aul en dise Klauss von jehaut haben. Un hia wada sajcht hee, Hebräa Kapitel 8, Varsch 10, doa sajcht et: Hee selfst well sien Jesaz en ons Senn nenlajen un en ons Hoat nenschriewen. Un dan, en 10 Varsch 16 es meist krakjt dit. Doa sajcht hee, hee well sien Jesaz en ons Hoat nenlajen un en ons Senn nenschriewen. Wuarom es daut äwa Kjriez? Daut weet ekj nich. Oba eenerlei es mie kloa, de Senn un daut Hoat kaun ekj nich uteneen deelen. Ekj kaun de Jedanken en daut Senn uteneen deelen. Oba waut ons Schauts es, daut es ons Hoat. Wua ons Hoat es, es ons Schauts. Daut es beides. Soo es et met disen Senn. Un hee sajcht, hee selfst well disen Senn en ons Hoat nenschriewen. Daut Jesaz, kjenn wie sajen. Waut fa Jesaz? Dan go wie no Johanes Kapitel 5, Varsch 17. Ekj saj oajch. Matäus Kapitel 5, Varsch 17. Doa sajcht et, hee es nich jekomen daut Jesaz wajchtonämen, hee es jekomen dit to erfellen. Un dise Erfellunk haft hee jebrocht. Un waut es de Erfellunk? Wie kjennen no Galata Kapitel 5, Varsch 22 gonen. Doa es dise Erfellunk. Dit es waut du beläwen kaust. Wan du dien Hoat opmoaken deist un aum Licht komen deist, dan kjrichst du eene Erfellunk von Galata 5, 22, wua die Frichte des Jeistes sent. Un weet jie, wuarom dit de Erfellunk es? Wan de näakjste Varsch sajcht, jäajen dit es kjeen Jesaz. Gott haft kjeen Jesaz jemoakt jäajen de Frichte des Jeistes. Wan du doa bennen läwen deist, es kjeen Mensch, waut die kaun vedaumen. Du hast dise Erfellunk, daut de Vedaumnis to Sied jeit. Un dit es daut niee Bunt, waut hee jemoakt haft, wua bennen wie läwen kjennen. Un dan em näakjsten Varsch sajcht dan Hebräa, waut ekj aul groot säd, doa sajcht hee, un äare Sind, äare Onjerajchtichkjeit un äare Ontugende well ekj nich mea jedenkjen. Hia see wie een Jnod, een System, kjenn wie sajen, es nich bloos een System, oba wie kjennen daut aus een Biespel nämen, waut Gott nenjesat haft, waut Sind nich aunräakjent. Es daut harlich? Daut es, wan wie disen Wajch gonen. Wie wellen aula nom Himmel, oba well wie disen Wajch gonen? Sent wie wellich dit to doonen, ons Hoat optomoaken? Un dit es waut ekj jieda eenem rod, wäa sikj befrieen well. Befrieen es soo dicht bie äwareen met een Läwen met Gott, daut ekj mie wensch, daut jie met een opnet Hoat kunnen junt befrieen. Soo aus jie junt taufen loten. Eene Taufe es mau jelich, wan du werkjlich een opnet Hoat hast un dise Wadajeburt beläft hast. Doaropp deist du een Bekjantnis met eene Wotataufe. Soo es befrieen. Daut wie opp soon reina, heilja Wajch, seelisch, jeistlich un kjarpalich äwagonen. Soo doatoo bruck wie en Betracht to nämen, daut wie seelisch un jeistlich en connection sent. Wan Jesus, wan de Sän Gottes ons frie moakt, dan sent wie rajcht frie. Un weet jie, wan jie wellen de Toobereitunk moaken toom befrieen, moakt daut Hoat frie, rein. Aul dise Dinja, waut jie hia aunjeseenen haben, dee roode Warm un Flattasch, waut en jun Läwen jewast es, lot daut aula aufstreien. Wan jie em Licht woaren komen, dan vedrieecht daut. Daut es een bät soo aus wan jie spretzen opp de Stap. Daut streit doa soo opp. Dan faulen de Warm rauf, nich fuaz, mau een Stootje. Un wan daut Licht ieescht doa es, dan met eemol woaren de Warm wajchgonen. Dee kjennen nich em Dache läwen. Un daut es waut Gott wist, daut es daut niee Bunt, waut hee haft. Wan wie een opnet Hoat haben, doot mol jun Hamd opmoaken, well, nich natieelich, oba jeistlich. Moakt mol jun Hoat op. Got ver Jesus stonen em Dach et Licht un lot daut mol loos, waut doa es. Daut es waut wie finjen doonen en dit Bilt. Wan du werkjlich frie best, dan kaust du schaftich kjikjen. Dan es doa nuscht em Stich, wan et kjeen Jesaz jeit. Wie woaren no daut näakjste Bilt gonen. Dit es de aundre Sied doavon. Wan wie ons opmoaken, dan mott wie uk aun denkjen, dan met eemol woa wie seenen, waut doa es. Soo väle Menschen vondoag, dee sent en Onjlekj un weeten nich, daut see nich een opnet Hoat haben. Oba wan daut opjeit, dan woascht mau ieescht en. Un väl Menschen kloppen wada too. Dit es mie nich goot jenuach, dit es mie nich een, ekj schäm mie, no, dit woa ekj nich opmoaken. Ooda, woa jie daut wada sajen, wan ekj dit woa opmoaken? Woascht du daut stell hoolen met mie? Weetst du waut? Du deist opp dien Hoat vesäkjen optomoaken. Un wan du daut ieescht op hast, dan sitst waut doa es un dan dakjst et wada too. Dan sajchst, jo, ekj hab die daut jewäsen, oba saj daut kjeenem. Daut kjemt mie nich ut. Dan woaren Menschen mie veachten. Dan es dien Hoat nich op. Doa es, wua du dit aula sitst, un weetst du waut von de Loag du best? Du best doano wada jebungen. Wan du weetst nich, auf jan Mensch doch mau eemol doa wada sajen, dan woat miene Mama daut en, ooda miene Papa woat daut enwoaren, un waut dan, wan dee waut weeten? Un weetst du, un doa kjenn wie de Lien nogonen. Veleicht hast du Angst von waut Papa mol jesajcht haft, wan du soont wurscht doonen, dan soo. Un nu mott ekj daut rutbrinjen, ekj woa et to Mama sajen, to Papa, Mom, saj daut nich to am, wiels dan haft hee eene groote Strof aum komen. Horch mol, waut daut Wuat Gottes sajcht. Wan du dien Hoat woascht opmoaken, dan es doa kjeen Jesaz jäajen. Doa well ekj nich sajen, daut dien Papa die nich woat oajch behaundlen. Daut kaun sennen. Oba wan du een opnet Hoat hast un du kjemst äwa däl, daut sajcht soo kloa. Wan du woascht oprechtich en de Woarheit aum Licht komen, daut diene Woakjen openboa woaren, dan woaren dee aun Gott nenjedonen. Un dan hast du dän aulmajchtje Krauft äwa die. Un dee aulmajchtje Krauft, dee woat sikj kjemmren om die. Dan darfst du de Angst uk loosloten, waut aum komen es. Dan kaust du frie woaren. Jesaja 1,18 sajcht: Wan diene Sinden uk blootroot sent, du veschulst väl toom Doot, dee kaun schneewitt woaren. Un daut es waut passieren deit. En dise Norecht well ekj junt brinjen, daut wan jie waut haben, jun Hoat, waut doa fält optomoaken, jie weeten goot, ekj darf junt nich sajen. Un jie feelen to dit Moment, waut en jun Hoat es. Gott sien Jeist deit daut. Wan wie en Gott siene Jäajenwuat sent, soo aus wie hia vondoag to dit Moment sent, dan feelst du en dien Hoat, waut du wurscht jleichen diesta to hoolen. Un dit sent de Dinja, wua ekj junt well vetalen, daut Gott es soon Gott, waut äwa de Sind kjikjt. En dien Hoat nenn. Dise Sind es am nich een Problem, hee sajcht, dee well ekj nich jedenkjen. Ekj well bloos mien Jesaz, ekj well dise Frucht des Jeistes en dien Hoat aunstalen. Dan woascht du nich sindjen. De Sind woa ekj vejäten. De Ontugenden woa ekj nich aun denkjen. De Onjerajchtichkjeiten, dee schmiet wie mea aun. Wan du dit Jesaz en dien Hoat latst nenschriewen, dan weet Gott, Dinja woaren endren. Hia es daut näakjste Bilt. Wie kjamfen nich bloos met Fleesch un Bloot. Wie kjamfen nich bloos met aul dise Sind, waut wie haben. Wie kjamfen met Jeista en ons Hoat. Un doatweschen sent wie en Twiewel. Saul ekj dit oppdakjen ooda saul ekj nich? Woat mie dit Schoden brinjen ooda woat et nich? Ekj see dit aul, waut wie nu von räden, daut doa es eene Jnod, doa es waut, wua kjeen Jesaz jäajen es. Oba woat daut werkjlich schaufen? Disa, de kjliena Jungkje, dee steit hia un twiewelt. Hee weet nich, nä, saul ekj mol aun dise Haunt aunfoten un werkjlich mol dit loos to loten? Dan mau eemol kjikj ekj aul no Gott un saj: "Kjikj, weetst du nich, woo groot miene Sinden sent? Kaust du nich seenen, daut ekj rein gaunz faust sie? Weetst du nich om, daut ekj hab väl mol jeloagen, dit tootodakjen? Woo kaun daut schaufen? Du sajchst, du woascht daut nich mea jedenkjen. Woo es daut mäajlich? Wan ekj dit woa aum Licht komen, dan woa ekj motten stoawen. Dan woat de Voda mie strofen. Ooda ekj woa soogoa em Jesaz em Trubbel komen, wan ekj dit woa oppmoaken." Kaust du jleewen, daut es wua wie twiewlen doonen. No, ekj mott ieescht, woa ekj dise Dinja vesäkjen trajcht to stalen, soo, un daut kaun Schult sennen. Daut kaun, wua jie jäajen Jesaz waut jedonen haben, daut kaun sennen, waut jie jäajen Elren jedonen haben. Ekj weet, wie hauden mol eene Persoon, dee kjeem un openboad sikj to ons. Dee wia een Stoot befriet. Oba dise Fru säd, äa Voda haud jesajcht un haud äa jefroacht: "Hast du die veläft met dien Jung?" Dan sajcht see: "No, ekj hab nich." Na, daut kaust du weeten, wan daut mau eemol woat openboa woaren. Du woascht soo väl Raka kjrieen, daut du niemols wada woascht wellen. Un daut dieed, bat dee lang befriet wia, bat daut mol kunn oppgonen. Äa wia Angst von äa Voda, waut hee jesajcht haud. Daut es waut de Teufel deit. Dee binjt ons faust. Un ekj well junt vetalen, doa es kjeen Voda, waut die binjen kaun von dise Frieheit em Jeist. Dee kaun noch soone growe Wieed sajen. Oba Gottes Macht es soo väl jrata. Wan du mau eemol wurscht met een opnet Hoat ver dien Voda stonen un sajen: "Hia sie ekj." Waut deit Gott siene Krauft? Daut es kjeen Jesaz jäajen. Gott, dee kaun dän Voda schmelten, daut es een kjliena Jung. Wie haben een Leet, waut doa sajcht, daut kaun een 130 Kilo Maun sennen. De jratsta em Darp. Stoakj äwa aules. Kjeen Mensch scheut däm. Oba aus dan kjlienet Mejalkje met Leew, dan jeit hee opp Kjneeen. Daut es Gottes Krauft. Daut es wua wie bennen läwen kjennen. Un doa well ekj junt sajen, lot junt nich von däm Teufel grillen, daut wie kjennen nich oppmoaken, daut es too ne groote Strof. Wie kjennen bloos Twiewel doa nich aun. Gottes Wuat sajcht daut un daut schauft soo daut. Ekj hab daut beläft. Ekj kaun junt väl Jeschichten vetalen, krakjt von dit. Un ekj wia een Deef. Ekj haud jestolen. Un ekj docht daut. Un weetst du waut? De Väasteha säd: "Weetst du, woo soon Jung han jeit, waut soon deit? Soon Jung jeit em Jail nenn, wie wellen die woarnen fa daut." Ekj wia kolt un veluach daut. Bat dän Dach, wua ekj daut wull oppmoaken, krakjt dis Kaumf haud ekj. Wan ekj nu wull oppmoaken, daut meent, ekj mott em Jail nenn. Daut es, wua ekj han mott. Weetst du, waut Gottes Jnod es? Dan saj ekj, dit jinkj bekjanen, mien Hoat oppmoaken, säd to de Väasteha: "Hia sie ekj. Ekj traf em Jail nenn. Un nich mol bloos fa waut jie säden, fa daut bettalich Veläajen." Waut deeden see? Gottes Jnod, daut es kjeen Jesaz, jeen. Wan een Mensch ieescht Buße deit, dan es daut kjeen Jefenkjnis, waut ons binjen kaun. Dan sent wie frie, dan woa wie rajcht frie. Oba wan ekj daut dan noch wada haud wullt met beschmäaren un veläajen, dan kunn sennen, wudd Gottes Jnod nich, ekj weet, dee wudd nich jewirkjt haben. Dan wudd ekj mie schuldich jefeelt. Un dan wudd dee fuaz jemoakt haben. Un dit sent Dinja, waut Gottes Wuat es Woarheit. Wan wie aum Licht komen, dan haft Gottes Jesaz, dan haft de Teufel sien Jesaz nich mea Krauft. Daut jeit wada komen. Dit es een aundret Bilt, wua wie väl bennen sent en onse Toobereitunk toom befrieen. Dan es ons Angst. Dise es bedrekjt. Un hia hab ekj een Bilt jemoakt von dis kjliena Jung. Un ekj well junt nu noch een Hoat wiesen, wua de kjliena Jung es. Ekj saj mau, dit es de kjliena Jung, waut wie em Hoat haben. Waut doa roat. Dit es de kjliena Jung un veleicht hab jie krakjt nu däm Jung, waut doa roat en jun Hoat. Jie feelen, ekj sie bedrekjt. Jie feelen, ekj hab Trubbel met mien Papa. Jie feelen, ekj hab Trubbel met de Nobasch. Ooda ekj hab Trubbel met de Ooms, waut emma daut es. Daut feel jie hia. Un doa unja bennen hab jie een Jungkje ooda een Mejälkje. Daut roat. Daut velangt. Woo kaun ekj loos? Un daut es, waut dise es. Oba du kjikjst no disen grooten Trubbel, dien Jefeel von Läajes. Un dien Senn von wua de Teufel die sajcht, du kaust nich. Du hast et too groff jemoakt. Doa dreien wie ons han un kjikjen. Dis es hia reed met sien Spies, dee well ons pieksen, un dee es doa reed met siene Täne un Kjleewen, well ons tweirieten. Un daut es, waut wie beläwen doonen, wan wie aun ons fleescheljet Ekj naunkjikjen. Un dee Loag, wua wie wellen Hoat oppmoaken. Daut es, wua wie naunkjikjen doonen. Un daut es, ekj saj, daut sitt een schrakjeljet Beest. Ekj kaun et nich moaken. Oba hee pakt aul doa met eene Haunt een bät aun däm Finja aun, wua hee Gloowen haft, een kjlien bät. Gott, halp mie. Halp mie loos von dit. Ekj weet, ekj mott et loos sennen. Ekj weet, et jeit nich em Himmel nenn. Woo kaun ekj loosloten? Oba wie kjikjen bloos no dän Trubbel. Un dit es een Dinkj, waut ekj junt well sajen. Wan du uk een Voda hast, waut doa doll es. Daut hab wie ea enne Klauss jehaut, waut een Voda sienen Zorn deit aun een Kjint. Un doa plaunt eene Angst nenn aun soon Kjint. Un von dise Angst well ekj nu een bät räden. Dee Angst, drei die mol wajch von dien Voda. Daut es emma doa. Drei die mol wajch von diene Mam, wan et doa es. Un lot am mol loos un go no Gott. Un froag am mol. Un dit sent Dinja, waut wie kjennen werkjlich ons Hoat mol opmoaken. Nich onbedinjt bloos to Mam un Papa. Nich onbedinjt bloos to onse Kjinja. Werkjlich to Gott mol opmoaken. Hia sie ekj met miene Angst. Waut kaun ekj doonen? Woo kaun ekj daut loosloten? Un soo aus ekj daut Bilt ieescht haud, bloos no dän grooten Trubbel wiesen, well wie mol no Gott kjikjen, waut hee aul jesajcht haft. Well wie mol daut Wuat Gottes nämen, wua hee sajcht, hee deit sien Jesaz en ons Hoat nenschriewen. Daut es, waut hee deit. Waut von Jesaz? Wie haben Reema een Varsch, doa sajcht et, daut de Leew, doa es kjeen Jesaz jäajen. Un dit es de Hauptpunkt. Ekj saj, dit es, wua wie daut baste beteekjnen kjennen, waut daut von Jesaz es, daut es eene Leew em Hoat. Wan du mau eemol werkjlich Leew woascht kjrieen, dan mau eemol woat de Angst wajchfaulen. Oba du brukst to erkjanen, wua du jebungen best. Lukas 4:18, Jesus heelt. Hia hab ekj een vebroaknet Hoat aufjemolt. Un een vebroaknet Hoat, daut haft Angst un Weedoag. Woo kjenn wie weeten, daut wie een vebroaknet Hoat haben? Doa well ekj junt sajen, wan du stendich äwa diene Trubbels rätst, wan du gaunz bestendich emma aun daut denkjst, un wäa emma doa es, frajcht, woo die daut jeit, dan hast du daut ieeschte dien Weedoag doa. Ekj saj maunchmol to Frues, wan de Mana Drinkja sent, daut hab ekj aul soo väl mol jemoakjt, daut Frues haben een jebroaknet Hoat, wan de Maun een Drinkja es. Un waut passieet, wan de Maun jedrunken no Hus kjemt? Dan deit daut jebroakne Hoat fresch wee. Un dan rät hee wada doavon: "Oh, mie es daut soo schwoa, daut du emma drinkjst. Wan du mol kaust opphieren." Daut es een jebroaknet Hoat. Soo doonen Mana, wan see jebroaknet Hoat haben von de Fru, un de Fru rät to äa wada von, to de Maun wada von dän Trubbel, waut hee haft: "Mie es daut meed met diene Jeschlemm. Hia du mol opp von emma von dit räden." Wie haben soone jehaut, wua de Fru gaunz deep en Depression wia, dee wist sikj nich han noch häa. Oba de Maun wia soo meed von emma daut Jauma auntohieren, wua see wada un jauma rät, un doa es nuscht. Dee dreit sikj wajch un jeit fuat. Dan kjenn wie no daut näakjste Bilt gonen, daut sajcht een jeschlotnet Hoat. Soo een jebroaknet Hoat kaun nich leewen. Finj wie en 1. Johanes, Kapitel 4, Varsch 18, doa sajcht et: "De velje Leew drift de Angst rut." Un wan du een jebroaknet Hoat hast, best du soone Persoon aus daut. Denkj doaraun, Jesus es jekomen, ons Hoat to heelen. Waut bruck wie? Wie brucken Jesus siene Woarheit doaraun. Hia well ekj kjlien bät en de Gleisen aungonen. Wan du een jebroaknet Hoat hast, nemm mol Gott siene Woarheit un lot die daut heelen. Waut es Gott siene Woarheit? Gott siene Woarheit es, hee kaun die heelen. Un woo junk jie sent, 10, 14 Joasche Junges, Mejales, wan jie stendich unja een strenjen Voda sent, waut jie soo feelen emma doll es, got no Jesus, waut junt heelen kaun. Jie brucken nich doa sennen. Jie brucken mau eemol dise Woarheit to jleewen, daut Gott es een jnädja Gott, waut junt june Sind vejeft. Un daut soo goot aus jie weeten, waut daut Wuat Gottes lieren deit, jäft jun Hoat Jesus, dee woat daut heelen. Nu mau eemol, soo aus ekj latst säd, daut wan miene Fru sajcht: "Wuarom hast du emma de Sachen vom Stua vejäten?" Dan woa jie de Krauft kjrieen, jie woaren de Wieed rutdeelen un em Draschkausten no hinjen schekjen. Wan jun Papa junt wada grunzt un sajcht: "Wuarom best du soo sea ful jewast?" Un du best nich, hool die aun de Woarheit. Sie gaunz okay. Du motst vestonen, daut dien Papa es uk een Mensch, waut woarschienlich een tweinjet Hoat haft. Ooda een jeschlotnet Hoat, waut nich Christus sien Hoat jejäft haft. Wäm kaust du leewen? Du brukst nich daut leewen, waut hee deit. Du kaust am leewen. Weetst du waut? Hee haft uk een Hoat, wua een kjlienet Jungkje bennen es. Denkj mol soo aun dien Papa aun. Wan hee doll es, dan weetst du, dien werkjlicha Papa, dee roat em Hoat. Daut es waut passieren deit. Wie finjen daut soo väl, daut wan een Mensch werkjlich een jebroaknet Hoat haft, ekj saul sajen jeschlotnet, woa wie daut näakjste Bilt haben. Oba dan passieet daut soo väl mol soo, daut wan een Enj auf es von de Famielje, un soo deit uk met junt Junges, ooda de Mejales, wan jie een Enj auf sent, opp eemol hab ekj gaunz kloa, nu well ekj mol bloos mol op sennen un miene Elren jehuarsom sennen un foljen un leewen. Sie ieescht wada bat doa, dan bang, dan es de Fuat wada too. Ekj hab nuscht doonen. Soo passieet daut väl. Met daut, waut ekj en de väaje Klauss von räden deed, von de Maun, waut eemol enwort, woo jeschloten hee wia. Hee haud eene Natua, eene Wut, waut doa rutjinkj. Un daut es, waut wie väl mol moakjen. Daut, dan weet wie, doa es waut jeschloten. Wie haben no de näakjste Sied gonen. De Unjascheet von een jeschlotnet Hoat un een jebroaknet Hoat es, wäa een jeschlotnet Hoat haft, dee kaun nich räden. Dee stoppt sikj daut aula em Hoat nenn, klampt daut opp un schlit sikj too. Un daut es, waut väl Mana doonen. Ekj finj väl mea soo Frues haben een jebroaknet Hoat un de Mana haben een jeschlotnet Hoat. De Fru, dee wettert un jaumariet äwa woo schlajcht de Maun es un wan dee mol kaust endren, wan dee mol kaust bekjieren, wan dee mol kaust een Maun sennen. De Maun, dee klakt sikj too un schlit, nemt dan de Kjäd aun. Dan räd, wan du räden west. De Mana gonen välmol bloos rut un denkjen soo, välmol to veloten. Bie dit Zenkisches Fru, Zenkisches Weib, sajcht et en de Bibel, wudd scheena gonen, wua opp een Spetzdak to wonen, aus unja däm Desch to setten. Daut es waut dee em Bilt haft. Un wan miene Fru weens noch mol kunn een kjlien bät mie vestonen, daut denkjt dee aula doabennen. Dee haft uk een, dit es hia een Mejälkje, oba dee haft, daut es een Jungkje, waut doabennen roat. Dee jeit rut un roat bettalich. Wuarom? Hee es jeschloten. Un Jesus es jekomen, daut Hoat optomoaken. Daut es waut ekj junt well vetalen. Wan jie werkjlich jeschloten sent, tus, jie wellen junt befrieen, un met däm Jungen ooda met däm Mejal jeit et sea scheen. Jie kjennen aules vetalen. Oba wan jie wada nengonen bie de Elren, dan brummelt daut wada. Best du dee, waut emma grunzt? Hast du dien Läwen soo velunzt? Es daut waut doa passieren deit? Weetst du waut? Wan du ieescht woascht befriet sennen, dan brukst du wada eene Garbage Doos. Un dee steit tus em Hus. Wan wie dis Wajch sieekjen, waut wie kjennen ons Hoat opmoaken, un wua wie nich mea Garbage doa nenn doonen. Wie haben een Draschkausten, waut doa weet, wua daut Stroo han jeit un wua et enne Binnen han jeit. Un daut jeit wajch, daut lot wie fleajen. Gott siene Jnod es soo groot, hee deit nich mea Sind jedenkjen. Hee kjikjt äwa daut em Hoat nenn. Daut es korrekt, soo aus wie kjennen. Wan du Trubbel hast, daut du nich kaust loosloten, daut es dien Trubbel, daut es nich däm Näakjsten sient. Wan du Trubbel hast, daut dien Papa die emma grunzt, dan hast du een Trubbel. Papa haft uk, oba du kaust Papa nich endren, du kaust die endren. Du kaust dise Sach loosgonen, loten un unja de Jnod Gottes stonen, wua du oppjefelt woascht, wua daut Jesaz nich jäajen die traft. Wan du woascht en Leew haundlen, wan du woascht en Fräd un en Freid sennen, un dan noch jeduldich sennen en dee Tiet. Weetst du waut? Gott felt die opp. Soo aus ekj latst haud, de Buddel met Wota. Wan du werkjlich oppjefelt best un diene Elren grunzen die, dan rant de Leew rut. Weetst du, ekj hab soont jeseenen. Doa wia mol een Jung, waut bie ons husen deed. Un dee bekjieed sikj. Un ekj hab väl met däm jenobat. Un dee vetald mie aul dise Dinja. Oba eemol kjemt de Papa no mie un sajcht: "Waut es met mien Jung? Ekj kjrie däm nich dol." Mie oajat maunchmol Dinja soo sea, daut ekj am veflie, oba hee steit aus een Enjel. Dan sajcht hee hinjaraun: "Papa, ekj leew die." Daut kaun ekj nich vedroagen. Ekj drei mie om, go fuat. Weetst du, daut es de Krauft, wuamet wie oppjefelt woaren. Weetst du, daut hab jie uk. Aul dee sure Dinja, waut jie beläwen, jie kjennen mau eemol oppjefelt woaren un sajen: "Papa, ekj leew die. Ekj weet, jie leewen mie vom Hoat uk." Weetst du, woo daut brennen woat? Mana, wan june Kjinja woaren eemol no junt komen, foten junt om un sajen: "Ekj leew die gaunz von Hoat. Un ekj weet, von em Hoat leefst du mie uk." Un du weetst, du hast die gaunz groot jegrunzt. Woo woat die daut doonen? Daut sent de Kolen, wua wie haben en de Bibel von jeschräwen, dee brennen opp Kopp. Un daut es Gottes Aulmacht. Un daut es waut eene Wirkjunk haft, daut es waut schaufen deit. Un dit kjenn wie kjrieen. Wie kjennen een opnet Hoat haben un komen soo aus wie sent. Dan woat ons Hoat loos woaren. Dit sent Weedoag. Woo doo wie dee heelen? Oh, Gott deit dee heelen. Dise Weedoag kjenn wie loos woaren derch Gott siene Woarheit to erkjanen. Wan wie Gott siene Woarheit woaren en dise Weedoag nenlajen, soo aus daut Väabilt wia, wua daut twei jebroaken es, dan mau eemol es daut gaunz jeheelt. Dan doarfst du nich mea aun denkjen, aun woone Sied wua du west gonen. Un dan, wan von deeselwje Sach jerät woat, deit et nich mea wee. Wuarom? Wiels du nemst dise Heelunk aun. Un du latst die erfellen. Du schmäarst daut too met Leew. Daut waut ieescht emol soo wee deed. Un waut bruck wie doatoo? Wie brucken to erkjanen, daut mien Partner, wua emma ekj jein sie, aus Maun ooda Fru, dee haft doa een Junkje ooda Mejalkje, wua du kaust leewen. Doa kaust du met connecten. Dit es daut seelische Poat. De Mensch, dee sitt waut ver Uagen es, oba Gott kjikjt em Hoat nenn. Dit Bilt hab ekj soo jemolt. Jesus, dee kjikjt äwa onse Sind em Hoat nenn. Un dit Tia, hab ekj mea Städen een Bilt jebrukt, daut es ons eejnet fleeschlichet Ekj. Un dit Tia kaun sennen aus dien Voda ooda diene Mutta. Ooda kaun sennen aus dien Sän ooda diene Dochta. Daut es doa, waut die emma em Stich es. Daut es, wua du emma no kjikjst. Wan ekj no Hus kom, dan hab ekj ne Angst, waut woat Papa sajen. Wan ekj no Hus kom, dan es mie Angst, waut miene Fru woat sajen. Daut es dit Beest, kjenn wie sajen, wua wie emma no kjikjen. Ekj moak nu aul Entscheidungen, wan ekj woa no Hus komen, waut ekj woa sajen, wan daut Beest doa woat väakomen. Daut es, wua ekj mie entscheiden doo, Dinja to doonen. Daut es ne Angst, wuarom ekj daut doo. Wiels ekj tru daut Beest nuscht. Un soo lang aus du dit Beest woascht ver die haben, en diene Jedanken, en dien Läwen, dan motst du toosch, dan hast du een jeschlotnet, tweinjet Hoat. Un dit kjenn wie loosloten. Wie sent derch Gottes Jnod, kjenn wie dit loosloten. Daut meent, Gott siene Vejäwunk brucken. Ekj un du sent aula soon Beest one dise Jnod. Dan aus Jesus rauf kjeem vom Himmel, mank ons Beesta, ons ekjet Volkj, doa wort hee Fleesch un leet sikj doot moaken. Un dit es daut selwje Dinkj, waut wie kjennen. Wie kjennen dise Angst, waut wie haben, to waut tus passieren deit, dee kjenn wie loosloten. Un doa deit Jesus ons oppfellen met de Frucht des Jeistes, wua kjeen Jesaz en es. Wan du met dee Leew woascht no Hus komen un dien Papa woat komen un grunzen die wada, wua wie Stool wada hanjefoaren, kaust am gaunz oprechtich sajen, wua du wieescht jewast. Daut es äwahaupt nich soo, woat hee sajen. Du läajchst mie väa. Papa, ekj leew die. Ekj weet, du leefst mie uk em Hoat. Waut woat daut doonen? Kaust du seenen, kaust du en dien Gloowen vestonen, waut Jesus jedonen haft fa ons? Un du brukst nich wachten, bat diene Elren sikj bekjieren, bat du kaust. Dise Jeläajenheit hast du vondoag aun to doonen. Loosloten un dit auntonämen. Daut jeft die de Krauft to äwakomen. Un dit wensch ekj die toom befrieen. Daut jie dise Dinja kloa hauden. Daut wan jie woaren en irjent waut nenkomen, lota, daut jie kjeen Twiewel doaräwa haben. Ekj sie oppjefelt met dise Leew. Ekj hab dise Jnod. Ekj hab dise Wadajeburt. Ekj hab dise Reinjunk. Ekj hab dise Heilijunk. Ekj kjikj seelisch. Soo well wie äwa kjikjen. Kjikj äwa de Sind em Hoat nenn, waut doa es. Daut es Gott deit un daut du uk. Wan doa Sind sent, kjikj äwa em Hoat nenn. Sie nich besorcht äwa de Sind. Sie besorcht äwa woo es däm sien Hoat. Doamet woa jie kjennen loosloten. Waut passieet dan? Dit es, wua wie kjennen sennen. Dit es de kjliene Jungkje. Dan mau eemol dien gaunzet Hoat, doa best du bennen, daut es bat bowen to rein un frie. Wan Jesus ons frie moakt, dan sent wie rajcht frie. Dan hab wie doa nuscht em Stich. Daut es kjeen Jesaz, waut ons traft. Jo, disa steit hia besied. Oba sien Spieß es aul wajch, siene roode Finjasch sent wajch. Hee mott doa besied stonen un kjikjen, woo du soo jeloten best. Un dit kaust du dien Voda hanstalen, wan du west. Dit kaust diene Mom hanstalen, wan du west. Dit kaust du dien Partner hanstalen, diene Fru ooda dien Maun hanstalen, wan du west. Waut hee deit. Hee es soo ekjich, hee es soo hoat, hee es soon Supa, hee es soon Enkopp, hee es soon Schmäakja, waut emma du west sajen. Daut es hee. Oba denkj aun, woo jeloten du kaust aun de Haunt Gottes sennen. Un Gott helt dien Hoatje. Un du best doa bennen beschitzt. Derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Derch de Erfellunk von däm Heiljen Jeist. Doa kjenn wie bennen sennen. Gaunz jeloten. Un wan hee noch grunzt, oba woo lang woat dee grunzen? Dee kaun goanich. Gott siene Krauft es aulmajchtich. Kaun nich mol een groota Plies jäajen Leew schaufen. Ekj hab een Voda, dee es aul jestorwen, oba hee wia een Truckfoara en Mexiko. Dan sajcht hee, hee wia uk een bät soo aus väl sent, hee räd väl un väl Spos doabie. Dan sajcht hee, weetst waut ekj doo, wan ekj met de Pliese to doonen hab, hinjawäajes? Hool ons emma opp. Es je toom Deel toom bodren. Oba weetst, aun miene List, hee haud onjefäa 34, jleew ekj wia daut, veleicht 32 ooda waut, Feftiasch aunjeschräwen. Weetst waut ekj emma doo? Wan de Pliese mie opphoolen, dee hauden 34 mol oppjehoolen von Chihuahua bat Campeche. Un ekj doo emma een Feftia en miene Haunt un go hantrieren met däm. Ekj jäw däm waut. Ekj leew däm. Un dan, wan ekj daut es jejäft ha, dan froag ekj fuaz: Woo wia dien Dach? Woo jeit die daut? En diene Oabeit, waut du aula deist, finjst du Foarasch, waut die doll sent? Ooda finjst du soone aus ekj, waut Frind sent? Un hee säd, hee nobad soo bosich to däm, de Pliesch stunt un horcht. Un schlieslich fruach hee: Hast waut to wenschen aun mie? Sajcht hee: Foa. Un hee säd, hee wudd, säd nich foaren, dan fruach hee: Kjanst du Jesus? Hee säd: Dan fang ekj aun to prädjen. Dan räd ekj von miene Erfoarungen, waut ekj jemoakt hab met Gott. Un hee säd, hee trof en de 34 wia nich een Pliesch doll jeworden. Dee wieren aula siene Frind. Daut es Gottes Krauft. Oba daut kjenn wie nich doonen, wan wie daut wellen doawäajen doonen, wan wie wellen Jelt spoaren. Ooda wie wellen daut doawäajen doonen, wan wie wellen ons Rajcht no de Pliesch, dee woaren ons kjrieen. Wie brucken daut enelje Läwen, wua kjeen Jesaz enn es. Daut es waut wie brucken doonen. Daut es eene Krauft, soo aus ekj säd von daut Leet, wan wie uk 130 Kilo sent. Un wan wie uk een sea krusa Stieren haben. Un eene sea groote Näs un groote Uaren. Daut wie aula weeten, daut meent horchen. Oba wan een kjlienet Kjint en Leew no soon Maun kjemt, dan brakjt dee toop. Un daut kjliene Kjint kaust du doa bennen sennen. One Wäaren, one hoat sennen, one Bettanis haben. Wie kjennen doa sennen. Un daut es Gott siene Jnod. Dit es daut latste Bilt, weet jie, dit es waut wie dan kjennen doonen. Wie foten aun Gottes Haunt aun, wie bliewen hia opp dise Ieed, wie haben ons Fleesch bie ons, un de Teufel schauft emma noch derch ons Fleesch un sat ons aulahaunt to sennen aun. Oba wie kjikjen nich mea no dit Beest, wie kjikjen no Gott siene Jnod, no de Frichte des Jeistes, un wie hoolen ons em Gloowen aun am, un wie denkjen nich aulahaunt ut, waut woa ekj dan sajen, waut woa ekj dan sajen, wan ekj no Hus kom, waut dit, waut daut dan. Ekj sie gaunz jeloten. Un Junges, wan jie no june Mejal foaren spazieren, Papa haft jesajcht, jie sellen Klock 10 tus sennen, ooda haulf 11, waut emma june Räajel es. Un du hast hinjawäajes eene Plaut Reif un daut woat haulf 12. Es die dan Angst? Wan du en dise Woarheit best, dan doascht du kjeene Angst haben. Daut kaun sennen, Papa woat aun de Däa stonen un froagen: "Wuarom best du soo lot?" Na, weetst, Papa, ekj haud eene Plaut Reif. Un ekj kunn dee nich soo goot losschuwen, daut dieed mie eene gaunze Stund. Daut es bloos Woarheit. Du doascht kjeene Angst haben. Daut kaun sennen, hee woat oppjeräacht sennen, wan jieda Papa woat oppjeräacht, wan eene Stund lot es, woo es dee veonjlekjt? Mott ekj däm foaren säkjen, waut mott ekj doonen? Dee woat oppjeräacht, jo. Oba wan hee de Woarheit weet, dan woat hee jeloten woaren. Un du kaust am sajen, waut hee jeworden es. De Woarheit moakt ons frie. Un dan kjenn wie jeloten en disen Gloowen gonen un läwen. De Teufel woat ons emma wada doa Schlenjen aunschmieten, well ons wada en dit Loch nenbrinjen, wua wie ieescht bennen wieren, daut wie Angst haben von tus. Daut wie Angst haben von de Dinja. Wie weeten nich, waut to doonen. Oba hee kaun nich, wan wie kjikjen nich doano. Soo es et, wan du dan Trubbel hast, dan deist du dän Reif gaunz jemietlich fixen, hast kjeene Angst biem Hus foaren, wan du weetst, wua du steist. Gott siene Woarheit heelt ons dise Wunden aula. Jo, du denkjst veleicht, die felt veleicht bie, na jo, woo wia daut ieescht? Wan ekj Klock 12 no Hus kjeem, woo haud ekj dan vedäwat jekjräajen? Von doa aun kaun ekj gaunz jeloten no Hus foaren. Ekj sie en de Woarheit, ekj sie em Licht. Wie finjen en 1. Johanes sea väl wieetvolle Varsch. Doa sajcht et: Kjinja, wie haben Christus, waut Sind vejeft. Un dan well ekj junt sajen, wan doa doch mau eemol waut passieren deit, denkjt doaraun. Jesus es waut vejeft. Jesus kjikjt en dien Hoat nenn, waut es. Wan hee moakjt, daut du dise Sind enwoascht, waut du jedonen hast, dan vejeft hee aul. Brinj daut no am. Un dan hast du wada een opnet Hoat. Un wan du best wua met Frind toop jewast un kjikjst mau eemol de Klock, ah, daut es haulf 12, ekj mott no Hus gonen. Kaust noch wada gaunz jeloten sennen, foa no Hus un saj to Papa: Weetst waut? Dit es miene Schult. Ekj wia met mienen Frint toop un vetald un ekj hab nich no de Klock jekjikjt. Kaust du mie daut vejäwen? Ekj well nich soone Persoon sennen aus dit. Dan best du wada en de Loag, wua kjeen Jesaz jäajen es. Ooda daut es omjedreit. Du best doa un du kjikjst no de Klock, et es aul haulf 12. Oba dis Jung es groot toom bäden un sikj hanjäwen fa Christus, es wes toom leiden. Dan kaust wada de Woarheit sajen. Weetst, Papa, ekj wia met mien Frint toop un wie wieren en de deepe Vetal un ekj kunn däm no Jesus leiden. Ekj well sest niemols soo lot no Hus komen, oba de Jeist hilt mie doa. Wada hast du kjeen Jesaz jäajen die. Kaun dien Papa veleicht noch sajen: "Na, oba du weetst, du sust tus sennen, oba dan." Jo, ekj weet, Papa, un ekj well uk emma. Oba kaust du mie dit vejäwen? Ekj hab soon Velangen, daut dee uk saul Fräd kjrieen. Dan best du loos vom Jesaz. Dee woat nich lang kjennen, wan hee weet, dise groote Jnod, waut doa es. Soo denkj doaraun, Jesus es de Doot doot. Wie hauden daut ieescht aum Varsch, daut wie wellen von Hoaten tru sennen. Nich bloos fa Menschen. Jie wellen von Hoaten Christus jäajenäwa tru sennen, nich bloos Papa un Mama. Dee haben een Jesaz jemoakt, doamet wie tus sent. Lot junt rutkjeepen ut daut Jesaz un läft em Jeist en dise Jnod. Dan woascht du jlekjlich sennen. 1. Johanes 2, Varsch 12: Kjinja, diene Sinden sent die vejäft derch dän Nomen Jesus Christus. Denkj doaraun. Wan wie dise Toobereitunk moaken, daut wie dit läwen doonen. Un Junges, wan jie no ne Mejal sieekjen, doot daut Thema derchgonen met äa. Hast du kloa, daut diene Sinden sent vejäft? Hast du kloa, daut du dise Heilje Jeistes Krauft hast? Woo feelst du, wan ekj no junt kom? Feelst du Angst? Ooda woo feelst du, wan du no Hus kjemst, no de Elren? Best du frie? Woo es diene Jemeenschoft met diene Mom? Ekj well weeten. Dan rätst du von dise seelische Dinja. Un du brukst to weeten, wäa diene Fru es. Aus du seelisch woascht kjennen connecten met äa. Kjemmat junt doarom. Soo jie mie aules. Wan jie reed moaken toom befrieen, moakt kloa, daut jie werkjlich een Schutz der Liebe kjrieen, wan jie junt befrieen. Rät von dise Dinja, daut es wua jie daut finjen. Haft hee een opnet Hoat, dan kjenn jie gaunz jeloten sennen. Un daut woa jie boolt weeten. Jie kjennen dee met poa, ekj säd latst, ekj deed 1000 Froagen froagen. Jie derwen nich soo väl. Wan jie 10 Froagen woaren froagen, dan woa jie aul goot feelen, waut doa bennen es. Nämt de Tiet, nu wiels jie wellen reed moaken toom befrieen. Doot daut nich luren, waut jie junt doano woaren teischen. Wie haben soo väl Ehes jefungen, waut doa sajen, wan ekj doch niemols met dee Persoon befriet haud. Dee wullen bloos von tus fuat. Dee wieren nich jeleest. Un dit kaun jie dan haben. Dit es daut goode Dinkj, waut ekj junt well sajen. Jie derwen nich luren, bat june Elren woaren sikj mol bekjieren. Väle dee sajen, wan bloos mien Voda mol eemol bekjanen kunn, dan wudd ekj däm vejäwen kjennen. Oba nu kaun ekj nich. Dee sajen niemols, daut dee oajch es. Weet jie, daut licht nich doa. Daut licht aun onse Entscheidunk. Wan wie werkjlich loosloten doonen, wie kjennen en Fräd un frie woaren, onen daut dee doa noch trajcht. 1. Johanes 2, Varsch 18. Kjinja, de Widersacher, dee kjemt, un wie sent nu en de latste Tiet. Doa well ekj junt uk sajen. Denkjt nich soo, daut woat aules schaufen. Na, haft Jesus jeschauft. Aundre doonen jo, waut jie uk aul schaufen. Soo docht ekj, dan aus ekj junk wia, dan aus ekj mie wull bekjieren un ekj wull nich, un ekj street doa bennen rom, dan docht ekj soo, na jo, ekj woa je mie dan doch woll aul bekjieren, wiels bat nu ha see aule, doa sent je mau een poa opp de Kolonie, waut nich ha. Soo, ekj hop, ekj sie nich von dee eenen. Ekj wull bloos de Tiet aufluren. Daut woat je doch woll somehow woaren. Dan aus ekj mie bekjieren wull, un daut aula nich schaufen deed, dan wia ekj uk maunchmol waut, na jo, daut es je doch woll soo aus aundre doonen, dan woa ekj uk bloos aus de Taufel loten, dan mol seenen, waut dan deit. Ekj haud kjeene Kloaheit. Ekj haud gaunz kloa, de Himmelsdäa es nich op, oba veleicht woat dee opgonen. Wiels woo doonen aundre daut? Daut es daut Ekj-Natua, waut doa bennen läwen deit. Daut ha wie emma soo staut jehaut, daut es waut nu soo jewast. Woat je dan noch woll wieda soo sennen. Oba daut es nich Läwen bennen. Dit mott wie kloa haben. 1. Johanes 2,28. Kjinja, blieft bie Jesus un freit junt to de Zukunft. Dit es waut ekj junt well metjäwen. Blieft bie Jesus, sieekjt junt disen Fräd, lot daut Jriese loos, schlut jun Hoat op, moakt junt frie un freit junt to de Zukunft. Nich mol bloos toom Himmel, toom befrieen. Werkjlich vebungen woaren un hia opp dise Ieed een Poat von daut Himmelrikj beläwen, waut jie kjennen aus Ehelied beläwen. Daut es wieetvoll, freit junt doatoo. 1. Johanes, well ekj junt metjäwen, läst daut äwa. Doa sent soo väl Varsch, waut ons dit Kloarheit jäwen doonen. 5 Varsch 13, doa sajcht et, wan wie werkjlich jleewen, well, Johanes sajcht, ekj well junt daut schriewen. Wan jie werkjlich jleewen aun dän Nomen Jesus Christus, dan weet jie, daut jie Deel sent aum Himmelrikj. Soo dise Kloarheit fält ons, daut wie kjennen kloa haben en ons Hoat, wie sent em Himmelrikj, wie sent nich bloos opp dise Ieed. Wie sent kjarpalich unja Gott, soo aus hee ons jeplont haft. Wie sent seelisch en de Jemeenschoft en ons eejnet Läwen, soo aus Gott daut jeplont haft. Un jeistlich sent wie nie jebuaren, de Himmel es doa fa ons. Un de gaunze Krauft es, dit hia aula uttoläwen. 1. Johanes 4:18 sajcht et: Forcht drift waut? Ekj saul am sajen. Leew drift Forcht rut. Forcht brinjt Weedoag. Un wie kjennen aundasch sajen, von Weedoag kjemt Forcht. Oba de velje Leew drift dit rut. Wan wie ons loten oppfellen met dise velje Leew. Noch eent well ekj junt sajen, jie brucken niemols, wan jie een Voda haben, waut doa werkjlich doll woat leicht, jie derwen niemols siene Woakj leewen. Some Menschen sajen to mie: "Woo kaust du dän Mensch leewen, wan dee soo schrakjlich doll es?" Ekj saj: "Dee Mensch, waut doa doll es, däm hauss ekj. Oba ekj leew sien Hoat, wua hee bennen sitten woat. Däm leew ekj." Soo doo ekj mie. Ekj hauss mien ieejnet Fleesch, wan daut wada Kontroll well. Oba ekj leew mien Hoat soo sea, daut ekj daut Gott jäw. Doa mott wie Kloarheit äwa haben, daut wie daut vestonen kjennen. Wie sellen Gottesforcht haben un nich Menschenforcht. Un dan well ekj junt Kjinja sajen, wäa emma hia een Kjint es, ooda wäa aul een Adulto es, wua emma jie sent, oba denkjt doaraun, daut june Jehuarsaumkjeit de Elren jäajenäwa es jelänt aun de Jehuarsaumkjeit jäajen Gott. De Jehuarsaumkjeit, waut Gottes Wuat velangt, de Elren jehuarsom to sennen, es opp Gott sien Plon, daut de Elren junt opp een gottesforchtja Wajch lieren, un dan woa jie langet Läwen haben, wan jie doa jehuarsom sent. Oba sent june Elren nich gottesforchtich, dan säkjt daut Jehuarsom no Gott. Un wan jie ieescht 18 Joa sent, dan met eemol kjemt daut gaunz vefoll en Betracht, daut jie gottesforchtich woaren. Krakjt waut ekj nu jrod säd. Wan du aus Jung 18 Joa best un du doa best met eenen aundren toop un brinjst däm no Jesus, du hast Gottesforcht, nich Papafurcht, Klock 10. Du best jebased aun Gottesforcht. Un wan du met dee Woarheit oprechtich tru woascht sennen, dan es daut kjeen Jesaz jäajen die. Doa es wua Elren uk loosloten, oba daut well ekj to june Vodasch un Mutta sajen. Denkjt doaraun. Jie motten loosloten de Kjinja un äwajäwen dee en Gottesforcht nenn. Wan jie dee noch emol wellen faustpacken un krakjt sajen, wan hee een Rajcht haft, jan Mensch no Jesus to leiden, daut kaust du dan doonen, dan hast du Tiet. Weetst du waut? Gott haft dän Plon, nich du un ekj. Gott haft sienen Jeist, woo hee daut toopkjnekjt, nich du un ekj. Un daut es waut välmol passieet. Ekj weet, ons een Jung wia mol lot tus. Oba dan wia wie aul soo, haud wie daut aul soo hendich. Hee kunn ons phonen. Un säd: "Ekj sie hia aum Spazieren, ekj woa lot komen." Dankscheen sennen. Oba wan daut nich es, wie wellen kloa haben, Gottes Jeist, dee leit ons. Doo dien Kjint leesen von Sind. Nich Angst aunjoagen fa Sind. Lees daut. Daut es Gott sien Wajch. Hee kjikjt äwa de Sind un jeit em Hoat nenn, daut wie loskomen von Sind. Deeselwje Mood well wie brucken aun onse Kjinja. Ons Ziel es emma daut Kjint leesen von Sind, enne Städ Angst aunjoagen fa Sind. Wie finjen Varsch: "Mein Kind, fliehe vor der Sünde wie vor einer Schlange." Kjinja, wan wie jerat woaren, kjrie wie Gottesforcht. Dan hab wie een Gloowen faust aun Gott, dan läw wie doa bennen. Dise seelische Vebinjunk un een opnet Hoat, daut es ons Schutz fa dit moralische, onmoralische Läwen, wua wie bennen sent. Wan wie hia woaren op sennen, dan woa wie dise Dinja vebiejen. Daut es wuarom ekj doavon räd.